Мин 60 сыл общественнай үлэҕэ үлэлээппэр үлэм барыта түмүктэрдээх эбит диэн. Ол иһин эһиэхэ холобур буолаары. Биир эмиэ тыыннаах эмээхсин баар буолуохтаах буолуо. Ону бу Биһигини урут бу партия наһаа үчүгэйдик иитэн халайан, бииртэн биир үлэҕэ таһааран истэҕэ дии. Син тыыппалаах буоламмыт баран истэхпит дии. Бу сибидиэтэллэрим бааллар эбит манна аҕыйах дьон аҕыйах дьоннор бааллар эбит. Онон ити холобур ити мин Муома тоҕо бочуоттаах гражданина буолбуппун ити. Муомаҕа балтараа эрэ сыл үлэлээрим мин кочевой школа тэрилтэрбитим. Онтугун билигин саҥа дьиэ республикаҕа тарҕана сатыыр. Ити вот, ити вот да. Оттон эбээн бутан тоҕо бочуоттааҕа буолбуппунуй? Эбээннэр дьэ биһиги национальнай оройуон буолабыт диэн биһи саҕана оттон хамсааһын перестройкаҕа айдаан бөҕө буол. Онно мин первый көҕүлээччи буолбуккум махтананнар миигин бочуотунан оҥороосулар. Оттон мээх аҕаластар барахсаттар бэйэм оройуонум оттон үлэлээн эһиги эһиги үчүгэй үлэҕэ түмүгэ эһиги төрөппүттэргит эһэ эбээдэргит эһээдэргит наһаа бэриниилээх үлэлээх буоланнар биһиги наар кыһыл знамялар этибит специально передовиктары бэлэмниир этибит эһиги общественнай үлэҕэ сылдьааччылар итинник үчүгэй дьоннору өрө тардан таһааран иһиэххитин наада ол иһин мин Мээх Хаҥаласка бочуоттаах буолбуппунан эмиэ наһаа үөрэ Биһи бүгүн бу Хорообут нэһилиэгиттэн Хаалыктаах хаамыыга төрдүө буолан кытта кэллибит, үөрэнээри уонна дьону-сэргэни көрөн киһи элбэххэ үөрэнэр. Ол иһин бүгүн биһиги манна муустаммыт эмиэ кыратык билиибитигэр билии опыт ылаары кэллибит. Сылын аайы тэриллэр тэрээһиҥҥэ биһиги Хорообуттар сыл аайы кэлэн кыттабыт, уонна сөбүлүүбүт, манна сылдьарбытын. Ону билигин биһиэхэ күн аайы хаама сылдьар эмиэ дьоннордоохпут, тус-туһунан да буолар. Буоллаҕына, оттон бу күһүҥҥэттэн хаамабыт. Туох киһи буоламмыт, бу күһүҥҥэтэ кыргыттар холбоспуттара. А так бэйэм 18 сылтан соҕотоҕун хаамабыт. Бастаан буоллаҕына, оттон тайаҕа иҥин уох хаамар этимтаах. Ол иннинэ уо сэттэ сыллаахха сиспин тоһуппутум. Онтон ыла били бассаапка көрөммүн хааман иҥин үтүөрэллэр диэбит курдук 18 сыл күһүнүгэр хаампытым. Онтон ыла дьэ бу хаама сылдьабын күн аайы. Бүгүн эмиэ хааман сылдьабын.